Nao chu hiche ham. Kap doh te na nao. Min la kisa nai lou jana. Na nao nei khat in kit na. Tahi na mu le tahi na. Gong ei sa o ye, kumi te hon. Naosen lim kap mo te. Ei, alim khat vei ve kit tau te. Theipu jong kap mo te na theipu. Abepa gari a kan pu riu ye. Meu sa bepa gari ang kimang ya, abe tiang Pathen phatthei boh hen. Dam thei u hen na. Ha? Abe nu le be pau, Pu Holsei le ka pi Kikim. Afel mong mong in, nao jong gari jong abuipi hen, Pathen phatthei boh hen hen. Tua hi in langa pi bung sa lang ka thi diu ye. Ni kikhai thei. Gu ju e gang ni. In mun akilhung tai. Ni na na na. Chinu jong pa tuin ka ko ko ko. Lo ko ni sa tan. Alo tui ron horon lo dia. Nu ko thim. Na na amin kihap nai lou. Amin hi Tinlhing, Lhingnei thim asa ro ham. Lhingnei chong asa ro ham. Lhingnei va asa ro ham. Khat chang vang kisei di po ta.